आप सभी को फिर से मेरे चैनल में स्वागत है। आज first Zeme YouTuber North East India जो मीट हुआ है, उसमें यूट्यूबर लोग 50 आदमी नॉर्थ ईस्ट, असम, नागालैंड, मणिपुर से आया है। ये मेरे वीडियो के जरिए आज का जो यूट्यूबर मीट हुआ है, आप सबको मैं दिखाने जा रहा हूँ। इस वीडियो को अंत तक देखिए और please like, share और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Welcome speech, Azang Zeliangbe Kuame President ne chuna pi tei le lau be rang e. Buibe, anui gu special guest, zaine anui naime, zaine pu team me. Aige wai ze bamme railangbe ge, misui da, anui ne anui gu program ne tew zai ge wai bebe ziegene. Anui gu program ze chuna, ne tu ze, luai mak tane ge haimena, tan mak ze bam wai da da zaine anui gu members wangbe ze 50 plus la da, seu lu su du, changme kalangbe bam di, changme mi ta mi ge tew ze bam di ziegene ge zena 50 chang mak lau, tai chang lau mei, chang mak lau mei. Anui Zeme le pum sa i kau ke tang ga. Oi, mi te ge ki sang lu mi ta sang le. Chuna gu program ze, i ne dui ga, tew wang ra. Aige anui gu secretary penai, aige assistant secretary, Manipur benai, Nagaland ne penai wang sai be ziegene penai chu du misi sang ta da. Penai wang ba le na anui Assam, run Assam YouTubers Meet run dau da anui tei ba. YouTubers Meet NEI tei da, North East India nga tei da, Zeme leine North East India lung bam rang tei da. Ibe ziegene, ngai su du, word of thanks lu su du, word of thanks sap tew zai, ngai su si be cha ne kau, penai ne pu program ge tew di le seu da anui gu North East India kai lu ze penai wang mak ta le na Assam YouTubers Meet kaseu bu ta ra pe ge bam kau da. Ngai sap ze program da dui de tei chu di da. Ibe ziegene, Apu, lei samsa ra ba sa wai lu ze, sa ta, sa ti dau da anui gu program ze, i ne tai wang ra pe ze, hera ne hing namai ra da zai ne, program wai mak ta ne, haimena bam mai ra lei kaseube, ti ra da, chuna, i ne, sap su lu sai sui da anui gu special guest pe wang ge chuna kela poine pe rang ge, i da, rei lu su du, anui gu special guest pe de bam ne sap lei ya da, chuna, anui gu members ne, pe ta ge kela pe ra pe ze. Okay, ready? Secondary YouTuber ze da he, pa ne tew rai lang bria gu mi, chi pe pe ge, pa ne tew ai gene, achu le inspire de da, i le tew chu da, nangnui le ze ze, ze keu la lau pe ziegene, pe chu du si be sang lei be rang da. Chuna anui gu YouTube channel ze, a gu personal chu la KR0007. Ze right a gu daily vlog ramme chia kai kau da. Kane anui, yes, naikum gene anui Zeme Hills Riders cheu ze form tew le da. Chige i founder da, zai anui kangpeu sau, pa wang ra chang lu mak ka, anui founder chang le te pa da. Zai chipau Zeme Hills Riders ze 3000 plus subscriber something lamui. Pone haimena support tew ze bam lau ze kemena. Thank you. Sip la tap kai tu da. A zi ne pum, i rui wangme da, i ne pum ramme da, Manipur gene da, sena zi ne i rui wangme ndai me se lei. Ai, kama Zeliang ne, minda gai go tew ze koi da za nu. Takai lau, takai lau ze takai da, a gu subscriber de ne sangna ze hai te se de liak se lau lamui. Du ze i ze zikum 2023 gene suri lei. A gu za se ze fluently ze kane. Se ze i ka gui bi ra ge tat keu lamui lei, ka se tai da. Za wang ze mi kangme ze mi si ma mi da, pu blog ka ngau tau lei kane. Se ze mi gu face to face ne ka ngau lu ze mi sui kesang lei ka se ze. Na ka tau pe da. Zi a Kizibeng ne me, ya nam da. A gu blog zi a Azui ne me se da. 2017 ge se ze, ndam ne le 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 kai lu ze, ya ma mo te ma ba. Su, a gu subscriber 2290. Hamna kelum da, a zi zene, a puibe kume, a gu channel zi zene, Zeme Mangka, zai a gu chuna subscriber bam de, changker ze haimedai lam. Chi lu ram de, haimena ne nai sang ting ai bam zene, achu lei, i nu mak peria, mai kai kum ria hang chana hang bam. Try to begin pe duang mi ga ze, kan ta pe du kelum da. A zai a ge nang me haimena ne du kelum da. A zi ne Kitile ngame, a gu channel zi ne Kitile Vlog, a ram zi ne Lungchiram. Zai ka a gu subscriber 9800 de ki mi ka da. Ne, haimena du kelum da. Zeri da, a gu, a ram zi ne Churelo, a gu subscriber zi ne 7000 pe lam. A zi ne Danglepenme, i ne Salume, zai a gu subscriber ze 2900 plus lam. Ne Taksaming ne me, a ram zi ne Laisong Bagen bam di. A gu YouTube channel zi ne Taksam Vice 19. Ya, short video ramme edit ze tew tew kau. Ai, ra si lam. Zi zene Guangyibe Kuame, aram zi ze Kaukum. A gu channel zi zene Zeme ZK Local chu da. A gu subscriber ze 3.71K plus. Haimena du kelum da, zi ne Lungdei, aram ne Kaipinchi. Sedu ze a gu YouTube channel kena lamui, kat group lamui ne, kat a gu personal vlog lamui. A gu subscriber zene a gu personal vlog channel te ze 2500 plus lamui ne, NEI sebe North East India Zeme chipau comedy channel ge 7800 plus lam. Haimena du kelum da, a zi a Milungchanglen Riame, aram zi a Nimlo. Hello, i YouTube channel zi kum kane la kai lu ya, ngka 1200 lamui subscriber ane, a gu channel zi Explore with Achang. A zi zene Painingla, zene, a gu channel, a gu personal ba ko, anai a, anai gu channel, hang a gu ko sharing ko, kanu anai gu channel zi zene, CPS 1, zai anai gu subscriber 3.5K plus la. A zi zene Kisuilungle Daime, aram zi zene Kaukum. A gu channel zi zene Kisuilungle Daime da, ine a gu subscriber zene 1914. Nai kum ne tei ko March ke ne, sui da. Zene Kisuibale, zai chaki zene, a gu vlog zi zene, Ase Vlog kai lamui. Zene a gu subscriber zene, changkat ze, haimedai ze rasnam ye. I tewchube, 2022 mi le tewchube. A zi zene, Zaile Nriame, i ne Salume, zai a gu channel zi ne, Zeme Naga Mukbang se de lei. I 2020 ge le kai ku da lei su i du active ma bam zene subscriber ru chinu ne lamui lei. 1000 plus ru ne la rei. Thank you. A zi zene, Ngamne, Gume dai ze, na ki ne du, la kai ko, du 300 te le. Haimena du kelum da, zi zene Kaneu da, na gu channel zi ne, Neu Zan Kuame ne. I du nai kum ne la kai ku rei da, gu du 1000 ne da. I zene, tingtie a gu lung bam gu da lu le na, ya lung mang bam de da, ne a gu channel zi zene K Zeme Vlog, a gu subscriber 22K lamui. Na du sui da kum da. Voice ka chu da, chang sena ria ren la re. I bang ne, i tu te da, i de, nang i du, nang i gu ti lu zene, i de, a zi popular de na, nang i gu ti lu a sui de. Porang ne a gu channel zi ne Porang ne me pui da. Lu stu i ne biong ge, mi gu sai de, a gu chat chimang da. 16 last. Subscriber se, like, se. Subscriber se. Video ka ka se mi kau nei from a, tadi ka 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 la. Chu chim le bam mu, chimang le bam mu, a zi zene, Pu Kuame, a zi full name zene, Nampu Heng da. Alu ze, i ze himai chang peu da. YouTube za gua ne, ai profit la lei ma lei du chi mak ka, le lu acheu ze i ne la kai lu bam ku bam da. Lu anui kangpeu, Zeliang ze, pa tew bam da. Spon ting ge i du le lu gu da, le lu video du kai ma. Ka pa tak du chi mak ka, zai interest du ga che bam da. Ka du a gu nda, le te pa kai lu ram ne i bam da. Che lu ze, anei ting che ze time pass tew dai ne, mi gu le pa kai lu kai bam ga da. Mi kang chu Bluetooth na lang mak ka, WhatsApp te pro mak ka, spon na upload te chu da. Chuna a gu Porang gum da, a gu le YouTube le pa, ting a ti da ta. Chuna subscriber ne, chang na si rung le. Chuna a gu channel zi zene, a lei di nai te da, subscriber da, chang ne pere, rina la. Zi zene, Chalungbe Nriame da, i Longkai ramme da. A gu channel zi zene local entertainment video kacheu da. Aze a gu 6 point something lamui.